Hello bayarok bahai tonorok ta phanan channel subscribe kaya subscribe kai di tei bell icon click kai di tada bai tong ngai tin sala tamo phainai nang common number de ribano ke narok ni sala 15 kaisa thingmannai tei 51 kaisa thangni tei 16 61 তারপরে আপনার কারিব 90 কাইসা থাকলে তারপরে 05 তারপরে 50 05 50 তারপরে 34 49 34 তারপরে 43 ওকে তারপরে 83 kaisa thangni mannai narok hingkhe narok je o 10 ta bisingo narok chajak kaham khai narok tini salo thangui mannai hingkhe abono kwrui bo narok no haino hai ang ribano narok 41 42 hingkhe tini salo narok haino hai 41 42 play khai mannai তারপরে আমনো কারি বোনারা হয় না প্লে খাই মানে যে 51 52 সরি 51 তারপরে 15 এরা অবন বসে আধা কাঙ্কাই প্লে খাই দিয়ে নারং তাই কমন নাম্বার লিয়া নারং নেছে বুখাম সমানি নারং প্লে খাই থাংলাই দি ইনকাই নারং অরা Orikang 10 ta number naro abono chaja kangkai play khai thangli tai abono bo chaja kangkai play khai thang hingkhe abono karui tao chwng abono nainai abono minus waisa plus waisa khai chwng house kainai hingkhe 51 phaio thanaio hingkhe 51 no plus khai ka hingkhe 6 tai 51 no minus khai ka hingkhe 4 hingkhe tini salo narok 6 tai 4 phaio hingkhe abono bo narok chaja ka hingkhe play khai di 4 tai 6 house no chaja ka hingkhe narok 4 tai naidi 4 tai 6 abono bisingo narok chaja ka hingkhe play khai mano hingkhe aboni bisingo tamo phainai himalai narok chaja ka hingkhe 41 42 tai 43 46 48 tai oro 4 ta number 4 house ni ririkha 4 house ni phaikha hingkhe abono no phai mano hinui hakao tarpore 6 house ni phaikha hingkhe 61 61 66 64 abono no narok play khainai di narok abono no phainani bo chance tongo narok no oro ni chaja ka hingkhe narok oro no play khainai di hingkhe tabuk haino hai chwng nailaiphilai mia ni salo tamo phai hingkhe mia ni salo hingkhe 27 tai 09 phaio to hingkhe chwng 27 no minus kaisa plus waisa khai nainai minus khai ka hingkhe 27 no minus khai kha 5 tai 27 no plus khai ka hingkhe 9 hingkhe tini salo narok 5 tai 9 house o chance tongo abono bo narok chaja ka hingkhe play khai manai hingkhe 5 tai 9 hingkhe 5 tai 9 ni bisingo phaikha hingkhe tamo phainai himanle 51 তারপরে 59 তারপরে 54 তারপরে 56 narok abono bo chaja ka hingkhe play khai mannai je 5 house ni tai 9 house ni khe 91 90
96 99 on bunarok sajakai play kai mannai ang norokno tai obo thungni o tongnai relia norok je chajakmani abono norok play khaisidi hingkhe tabuk norokno only house hinui sinai hingkhe house wngkha de tini sala house wngkha de 1 tei 6 house tini sala thwngui mannai hingkhe norok haino hai jodi ending o thwngnano hingkhe 7 tei 2 ending norok thwngui mannai hingkhe obole norokni sure no norok obono chajaka hingkhe play khaiui norok thwngui mannai hingkhe chwng haino hai nailai je naidi o jagao tongo chini tini sala je pai mano common number wngkha de 51 486 hingkhe tini sala common hingkhe norok 43 norok 43 no thwngdi o common tongo 43 tarpore 61 o common tongo tarpore 51 16 90 abo play khai mannai hingkhe tarpore 39 hingkhe norok obono play khai mannai tini sala norok bagui obono fix tini norokno asukno rinai norok jodi o bisingo chajaka hingkhe norok play khai naidi hingkhe ani bagui orono target tei target kwrui norok tini chajai tongkha hingkhe abono play khaiui norok thwngui naidi norok success wngkha hinui khaka o hingkhe tini bagui asukno tei malai yano next video o.